Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҿы еиҿкаау аҵарауаа аҿарацәа рхеилак аԥҵан 2014 шықәса рзы. Иара еиднакылоит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аҭҵаарадырра знапы алаку 33-ҩык аҵарауаа аҿарацәа. Аиԥылара аарту Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Беслан Ешба иҳәеит, жәабран мза 12 рзы ахада инапы шаҵаҩыз аҵарауаа аҿарацәа рхеилак иалало аҵарауаа рсиа ашьақәырӷәӷәаразы иқәгылаз ахыдҵақәа рҽырмыԥсахӡеит. Ҳара ҳазыхиоуп аусеицура, иҟашәҵо ажәалагалақәа рыхәаԥшреи рылацәажәареи, иҳәеит иара. Цели и задачи ни в коей мере не поменялись, они все те же, с которыми вы знакомы. Это означает, что мы готовы плотно с вами взаимодействовать, рассматривать те инициативы, которые вы будете вырабатывать вместе с нами или отдельно. Вот, но все должно работать, мы все прекрасно понимаем, на страну, на улучшение жизни наших граждан в нашей стране. Вот, поэтому мы со своей стороны хотим вас заверить в том, что мы готовы быстро, оперативно с вами взаимодействовать. Жәаҳәарада, аҳәынҭқарраҿ иара уадаҩхоит аҭҵаарадырра аус адумулакәа, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла инарҵауланы иҭҵаамкәа, алыҵшәа ҟаларц азы уи шәара шәеилаггьы ахықәкы уи иазырхоуп ҳәа, иҳәеит Владимир Делба аҵарауаа аҿарацәа рхеилак аиԥылараҿы. На основе и на основании таких фундаментальных, в том числе, исследований рождаются и решения правительства, и решения главы государства, и проекты законов Республики Абхазия. Со своей стороны я вас заверяю о том, что правительство в полном составе полностью готово обсуждать, рассматривать все инициативы. Ну и, откровенно говоря, мы все прекрасно понимаем, что и в правительстве очень много людей трудятся, которые так или иначе связаны с наукой. Это очень важно для нас, и мы, разумеется, такие молодые кадры всегда поддерживали и будем поддерживать. Аҵарауаа ишьҭырхуа атемақәа, ирызцәырҵуа ахшыҩҵакқәа адгылара рмоур, аҳәынҭқарра ашьақәыргылара уадаҩхоит ҳәа азгәарҭон. Даара гәахәароуп иахьа аԥсуа милаҭтә наука шәара шәеиԥш иҟоу аҵарауаа аҿарацәа ахьаҵагылоу ҳәа азгәалҭеит аиԥылара иалахәыз аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа. Иашаҵәҟьаны, ҳара ҳҭоурых аҿы даара акраҵанакуеит ҳәа исыԥхьаӡоит аибашьра ашьҭахьҵәҟьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба иус ҟала 1997 шықәса рзы имариамыз аамҭақәа рзы аԥсуа милаҭтә наука аҳаҭыр, аԥсуа милаҭтә наука аԥсуа ҳәынҭқарра аргылараҿы ҵакыс иамоу еилкааны аԥҵара. Иахьа гәахәароуп ҳәа исыԥхьаӡоит абас аҿар, аԥсуа ҿар, аԥсуа милаҭтә наука иахьаҵагылоу. Аиԥылара иалахәыз зегьы иазгәарҭон аҵарауаа аҿарацәа рԥышәа рымардарц хьӡи-ԥшеи згым ҳҵарауаа дуқәа, дареи лассы-лассы аус еицыруларц. Иахьа ҳара ҳшәывагылаҩцәоуп, ишәызцәырҵуа азҵаарақәа рыӡбараҿы ҳшәыцхраауеит, рҳәон аиԥылара иалахәыз. Акызаҵәык сара исҭаху, ҳаимадамшәа збоит сара. Избан акәзар, азҵаарақәа ҳара ишьҭаҳхуа даҽаџьарагьы иҿыцҳҳараӡа иааҳаҳауеит. Арахь аҟаҵароуп иаҭаху, ашьҭыхра зхаӡом. Убас сгәы иаанагоит, аҿарацәа изҿыԥшышагьы ҳамоуп Анцәа иҟнытә макьана, макьана, аха аҭҵаарадырра ус шыҟоу жәдыруеит, ус иԥхьаӡоуп, иахьа икаҳахьеит ҳәа, икаҳауеит, акаҳара иаҿуп ҳәа. Зынӡа икаҳаанӡа ишьҭаҳхыр сҭахуп, иҟоуп еибаҳҳәаша азҵаарақәа. Иахьатәи амш ҳаиқәшәара ԥеиԥш лаша зцу мшуп ҳәа исыԥхьаӡоит, аҿар рҭҵаарадыррахь есқьынагьы аҿлымҳара ҟарҵон ҳаиҳабыра, аха иахьа иаҳагьы амҽхак ҭбааны. Ҳара акырынтә еицымҩаԥаҳгоит аҭҵаарадырратә конференциақәа Урыстәыла, Аԥсны, алшара ҳамоуп сынтәа еицымҩаԥаҳгарц жәларбжьаратәи аҿар рҭҵаарадырратә конференциа. Уи акырӡа аҵанакуеит, уи агуманитартә мацара акәӡам, амҽхак ҭбаахоит, уаҩыза азҵаара шьҭаҳххьеит. Ҳаԥсуа институт, ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы еснагь аилахәра, иахьа иҳамоу аҭынчра аазгазгьы убри иахаҵгылаз роуп. Уи зегьы ҳнапы ишану ҳдыруеит, алшара аманшәалара, аихьӡара дуқәа шәаԥхьаҟа шәзыԥшызаап. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҿы еиҿкаау аҵарауаа аҿарацәа рхеилак ахантәаҩы лхаҭыԥуаҩ Линда Амԥарԥҳа еизаз ирзеиҭалҳәеит аусура аиҿкаашьа атәы, дырзааҭгылеит сынтәа имҩаԥыргараны иҟоу аусурақәа. Хәажәкырамза инаркны урҭ аиҿкаара иалагоит. Аиԥылараҿы ицәыргаз азҵаарақәа еиуеиԥшымызт: амедицина, ақыҭанхамҩа, аҵарауаа аҿарацәа русумҭақәа рыхьчара, апремиақәа рыԥҵара уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирзааҭгылан. Ишьҭыхыз азҵаарақәа рхаҳара азгәаҭан ирхаҵгылахоит. Аԥсышәала аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы аус еилыргарақәа ралагалара азҵаара хымԥадатәны ишахәаԥштәу дазааҭгылеит Аԥсуа телерадиоеилахәыра ахантәаҩы лхаҭыԥуаҩ, аҿарацәа рхеилак алахәыла Адгәыр Гәынба. Аусшәҟәы еилыргара аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҟны маҷ-маҷ ралагалара хымԥадатәны ҳахәаԥшуеит. Иаҳдыруеит, иахьатәи Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада акультура министрс даныҟаз, ари аҩыза апрактика шалагылаз, қәҿиаралагьы ашьаҭа кын. Аха анаҩс аполитикатә мзызқәа ирыхҟьаны ари аус аанкылан. Агәра ганы ҳаҟоуп ари азҵаара аганахьала агәҭакқәа шыҟоу, аԥҟаԥҵәақәеи ақәҵарақәеи аԥкаанцақәеи раԥхьатәи аетап ахь иԥхьаӡаны рҭыжьразы аиҭагаҩцәа адыԥхьалазар, анаҩс аусбарҭақәа рыбжьара ашәҟәеикәыршареи аҳасабырбақәеи рахь аиасра еиҳа имариахоит ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Аԥсуа телехәаԥшра иалкаау аҭыԥ ааннакылоит ахатәы бызшәа аҿиараҿы, аха аԥсышәала еицәажәо дҟамлар, уи аҵакы ацәыӡуеит, иҳәеит Адгәыр Гәынба иқәгылараҿы. Аԥсуа телехәаԥшра зыҟалаӡом аԥсышәала ицәажәо ауаҩы даныҟамла. Аԥсуа информациатә ҭыжьымҭақәа рыҟны ачынуаа рхатә бызшәала рцәажәара ҳәгоуп. Убри аҟынгьы аҭыжьымҭахь азҳара аныԥшра анаҩсангьы ари абызшәа аӡыргараҿы, анапхгараҭараҿы иҟоу ауаа ирылшо рацәоуп. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, аҵарауаа аҿарацәа рхеидкыла ахьӡала жәалагалак ҳамоуп. Иахьатәи аамҭа иҳаднагалоит иҿыцу амедиатехнологиақәа. Урҭ ахархәарақәа рыҭаны иаԥшьгар ҳҭахуп Аԥсуа радио аҳәаақәа ирҭагӡаны аҵарауаа аҿарацәеи еицырзеиԥшу апроект. Ҳтәыла аҭҵаарадырраҟны аҿарацәа реихьӡарақәа, раартрақәа ртәы иахьрылацәажәо авидеоподкастқәа рҭыжьра аиҿкаара. Аиԥылараҿы ишьҭыхыз азҵаарақәа зегьы хәҭа-хәҭала ирылацәажәан, иазгәаҭан урҭ аҳәынҭқарра аганахьала ахаҵгылара шроуа атәы. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.